Bhāvitabbamantanto. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iti me so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādiyaṃ pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgampi sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ratmiantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho abyāsakāyopi natthi lohitasuddhanaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhasiṭṭhāmi saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me dhammasiṭṭhāmi saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me saṅghasiṭṭhāmi saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Imahāvetabbamantaṃ သည် 550 နှစ်ပတ် ဝေတပ္ပဇာတ်တော်တွင် တိုက်ရိုက်မလာရှိပါ။ ဇာတ်လမ်းမျှသာ လာရှိပါသည်။ ယခုဖော်ပြသည့် မဟာဝေတပ္ပမန္တပါဠိများသည် လောကီလောကုတ္တရာ ပညာဗဟုသုတ စွယ်စုံရတော်မူကြသော ရှေးဆရာတော်ကြီးများ စီစဉ်တော်မူခဲ့ကြသည်ဟု ယူဆရပေသည်။ သို့ရာတွင် ဤမဟာဝေတပ္ပမန္တသည် ကယားဟောပိဋကတ်၌ တိုက်ရိုက်မလာသော်လည်း ရတနာသုံးပါးဂုဏ်တော် ကျေးဇူးတော်များကို ထုတ်ဖော်ရွတ်ဆို၍ သစ္စာပြုပုံ ဆုတောင်းပုံများကို ဖွဲ့ဆိုထားသော ဂါထာမန္တများဖြစ်၍ လေးစားထိုက် အားကိုးထိုက်သော မန္တတော်ဖြစ်ပေသည်။ ဤမန္တကို ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြင့် ဇာတ်တော်လာအတိုင်း ရွှေမိုး ငွေမိုး ရတနာမိုး ရွာသွန်းဖြိုးသကဲ့သို့ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တိုးတက်ကြီးပွားစေနိုင်သည်။ ရှေးဆရာကြီးများက တစ်နေ့ 27 ကြိမ် ရွတ်ဆိုရမည်ဟု ဆိုထားရာ နိပါတဝတ်ထား၍ အမြဲရွတ်ဆိုပါက မုတ်ချထူးခြားသော အကျိုးကို ရရှိနိုင်ပေသည်။